Pam yn y byd y does i i'r lle Saesnig yma? Dyna oedd fy ymateb cyntaf i pan gyrraeddes i Goleg y Brifysgol Caerdydd, fel mae pethau wedi newid yn y Brifddinas. Ond roedd na dynfa i Gaerdydd, dylanwad fy athrawes gerdd, yr adran gerdd oedd ag enw mor dda, ac roedd fy mam wedi cael ei hel i Gaerdydd yn 40 oed i fod yn forwyn stafell wely i deulu'r Webers, perchnogion y West Mail ar y bryd, oedd yn byw yn Hy Gwyn ym Mhenylan. Roedd e'n brofiad erchyll iddi. Wel, fel lanies i yng Nghaerdydd ac wrth gofrestru, y nesa ataf yn y ciw oedd Saesnes hyderus a ddwedodd wrthyf beth fyddai pwnc i PhD ar ôl graddio. Doeddwn i ddim yn siŵr beth oedd PhD, heb sôn am feddwl y byswn yn cael gradd, gobeithio, ym mhen 2 blynedd, y cyntaf yn fy nheulu i gael un.